nangkepi ajok APHLC Dhansiri aro pen karchodam. Dhansiri constituency keparlo Dorduli ahavar Disoi Rongpi arong amekar Rajen Terang pen Rita Rongpipi atum asopi Sami Sarberika Terangpi aphan All India Football Under 17 along kangvaipon pen Karbi Anglong lapen Assam alongri apharman kachepaundun pen nongme kevanpi. Chethan tame Sarberika Terangpi alangli inut kepathu kachopadukpik abangke laso ajok kedamtang arni sitame Karbi akhei aphan nongme kevanpilo. Laso ajok Dhansiri APHLC aro maiphu Monsing Tokbi ahin pen ahem humri damsi karcho pidodam. Sarberika Terangpi ahin pen non ove mi atum aphan kachiningri pen kepachinipon ke non kethur ove mi atum raki ahormu kirimdun ingtonsi kepathu ahin chihungdun nangji. Athe raki ahormu kirim pen penang an akai kanahok do puta pachini. Neli men lake Sarberika Terangpi, lapen neli po men Rajen Terang, lapen neli pei men Rita Rongpipi. Pini sar atum aphan choro parpiklo, neli hem an nangkehumri apot. Ning arongpiklo pini arni. Ning pen kadokave aphan sitame pini ningkan kimi akardom pajirlo, kardom. Ke district abang ke represent un-olo ke, national abang pute duibar lo, ephong abang ke, first abang ke Rajasthan lapen non second abang ke under 17 along non second abang ke Karnataka along, Assam pensi represent unlo, neli abang Assam captain lo, under 17 lo. Pining. Labang ke ove kimi atum aphan ne kapachini kangtung abang ke la araki ahormu chochedet abangsi kemeji, lam abang ke non ili chingthurpon bomsi keme, nanglitum ta araki ahormu abang chochedet ra pu sport ahin abang pathudun ra ili methang Karbi Anglong aphan anong me kevanpiji pusi ining thelo lapen chingthur unji marnisi pusi ining thelo, lasi la araki abang chochedet ra lapu sport ahin le pathu, mane lapu sport ahin le sopta pathu paprangdun bom nang pusi ining thelo. Lapen sport ahin pathulo pute e-ok epran ta me-o. Lapen lahai araki abostu cho pulote labang ke e-ok epran ta melo. Anparta alangli sabura mate apo Rajen Terang pen kethanpon ateng ke kedamtang Bangalore rongsopi along kepathu dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kedam kevang kerapdun apot kachoro pajir. Lapen thu ove mi atum kangri kangkrang raki ahormu kecho pen chephelo nangji puta alangli pen ningje ponthu. Ningkan kimi kardom nangtum KAT News atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Aphrangsi dak nangtum media akorte atum sitame neli hem mate neli boha nangkahumri apot chorolo lapen sarpo Dhansiri aro APHLC President akehai sitame neli hem nangkahumri apot alangphan sitame kardom pajirlo. Kardom. Lasi neli abang ke kethan nang, nangtum aphan nangkethan nangpachinidunji pu abang ke neli ta thekthe, thekve thoi phis sitame ethe theni sitame nangtum nangkarju pon neli ahin pen sitame ethe theni vet sitame pachinidunji aphansi neli ta bor-ilo. Lasi alam abang ke je non neli hem oso sitame pini aning kehangpik ajoinesi pini ladak KASA along pathudunbom pen pini All Assam along sitame alangli pathudun longlo lapen All India along sitame alangli Assam pen Karnataka an sitame alangli pathudun longlo lapen captain sitame alangli ahin pensi chepamandun longlo. Lapen lasonsi vangbom vangbom pen non All India trial under 20 along sitame All Assam pen bangkethom select ponlo. Laso trial kepidunji aphan. Amatsi non trial kepidun la phurun hini a trial kepi along abangke alangli select chepalongdunlo. Sitame la phurun kethom along ke select ahut abangke hala senior atum dopik pu amat undundedetlo pusi alangli ba nangchethan ba itum kadokave sitame itum thekdunlonglo. Lapen laso aputhaksi neli sitame than ingtung kadokave Karbi Anglong arat atum sitame la non ove kimi atum sitame la Rakhi ahormu ilitum rimre ra la kejui kelang anat mate la non sport anat mate toklang kacharli anat sitame ilitum kepaphrangdunji aphansi anuttin Karbi Anglong arat non ove kimi atum aphan sitame neli ahin pen pachini ingtung. Je khela anat sitame isi okpran aphan sitame ilitum mesen pusi neli ahin pen mathadam lapen methang voreng avarsai aphan sitame ilitum ove kimi atum jongsi kepathu anat jongsi mesen pulo tangte kethe keding atum sitame ladak mo voreng avarsai sitame ilitum aphan nanglangji pusi neli ahin pen abangke ning chethedam. Lasi bang bang state, bang bang a country ason langdunlonang ilitum ta. La bang je sport pen kachingthur ason thakthaksi ilitum sitame langdun nangji. Non langdam pulo tangte ladak itum Manipur along asonson sopinso asarlo atum sitame haladak abangke alangtum chingthurpiklo sport anat pen alangtum sakori bakori pu sitame alangtum lapensi alangtum kachingthur-i penang anke alangtum chingthur-ilo pusi neli ahin pen ta chinidun. Lasi non la non India trial kipi along sitame Manipur asopi atumsi alangtum hadak penang an do pusi neli alangli la neli hem aso pen nangpachini ateng te bang kep bang krehini bak do pusi pu haladak la Manipur asopi atum. Lasi lason athak ilitum Karbi Anglong arat atum sitame ilitum ove kimi atum ta lason le mathadun lonang, lason le charlidun lonang pusi neli ahin pen abangke nanglitum media hoi along sitame nangpachinidun ingtung. Lasi neli ahin pen abangke kaningje abangke je non ison abang choro ingtung non itum CM sir sitame la non Indian trial kipidun ahut sitame alangli nangcherapdun, nangcherap nangchetudun, non kedam kevang pen chenglok, kecho kejun, kadokave sitame alangliphan, alangli nangcherap nangchetudun, pusi alangliphan sitame neli pini ningkan kimi akardom hoi pen sitame alangliphan sitame neli pajir ingtung, kardom chipi ingtung. Lasi pen ladak KASA along secretary akehai Pankaj Teron akehai alangli sitame nangbor-idunpiklo lapen DSO, ladak KASA along DSO sir alangli sitame nangcherap nangchetudun la non ha Bangalore arongsopi along trial kipidunji along sitame alangli penang nangcherap nangchetudun lapen coach Horen sir alangli sitame nangcherap nangchetupidunpik, oso aphan aning nangparongdunpik la coach alangli sitame. Lasi non neli Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung ba api apo atum sitame je osomar aphan bor-i lonang pusi neli ahin pen abang pachini kangtung je ilitum dukdet boidet puthoi aphi sitame ilitum bor-ilo pulo tangte ilitum ta unji ma, paphrangdunji mo, non kevangji iphrang abangke ilitum ta paphrangdun unvekji pusi nelihin pen abangke kadokave Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung. Lasi nelihin pen abang la-ansi nangtum. Lapen thu APHLC Dhansiri arong maiphu Monsing Tokbi pen ta lapuson khei aphan nongme kevan thek apot kachoro pajir pon thu. Alangliphan hirjume pajirlo. Dak 19 Dhansiri constituency aphan alangli nongme vanpilo. Lasi ning arongpik neli pini alangphan chetonglok pen. Lasi alangli son thakthak, nelitum dopik nanglang. Karbi Anglong East West pen Dima Hasao along player lason mesen National Award kevan thek lason player itum dopik nanglang. Lasi nelihin pen ta hirjume pajirlo, ansose alangli nongme award kevan thekji aphan. Lapen ke neli choro parpiklo alangliphan. Dak nelitum ko-an ning arong, nelitum dak Dhansiri constituency along alangli nelitum aphan emahang nangpaklarlo. Lapen isi nongme mesen nelitum aphan nangvanpi thek apot suri suri akero pilo.